Os voy a lanzar una pequeña duda que tengo. Si el reglamento dice que las alas que se le están poniendo a las motos GP tienen que estar unidas por ambos extremos, no puede haber ningún saliente de la moto, tienen que estar unidas hacia el mismo carenado. ¿Por qué las aletas traseras que le están poniendo ahora tanto de moda en el Colin, esas aletas, por qué sí pueden sobresalir de la moto sí que tenga esa unión? No sé si me entendéis, pero es una pequeña duda que tengo respecto al reglamento.